Big jump. Hop, dahan. Ricardo! Nice, Alvin! Maraming tumba dyan. Gusto ka ng bagdak, ha? Mark! Balik! Pangit pasa! Sit! Nice work! Labas! Kasha no? Nice! Nice, Alvin! Nice one! Dito! Jasper, ano ba yan? Energy! Dapat! Very deep! 3 seconds! Carlo, yan. Sige. Nice, Alvin. Hey, Mark. 2 or 3? Nice, Alvin. Paano? Read back, Mark. Oh, si Mark, sisihin mo lagi. Nice, Carlo. Show! Ay. Good. Ito na nandito si Michael, no? Oh, dyan lang. Yung... Ito eh! Get the contact! Ano ba yan? Magpilayin mo na! Tungguin mo! Yan! Yan, sa gitna lang. Nice, Carlo. Yan. Lapit sa guardia. Oh! Wag ma... Kalma. Wag ano. Pressure ko. Pinipressure kita, ha? Do well, better. Nice, Mark. Hey! You got it, go! Nice, Mark! Traveling! Block ka na, pag-tisi ko. Ako, nangbibigay mo na. Ayun pa lang. Tisi mo lang. Nagkalaro tayo. Depensa lang tayo kigil. Open ka. Basta lang yun. Dito ko yung 3 points eh. Naman tayo kay lang. Nice, Alvin! Takbo! Nice one! Aziz! Nice, Aziz, Jasper! Nice one, Mark! Nice position! Tawa naman, hindi ka na. Purihin mo unti. Oh, nice, Mark! Hawak lang! Hawak! Nice! Ay, pwede. Ilang foul? Wala pa, isa pa lang. Break pa lang, okay.
Nice one. Traveling. Ibang. Okay, offensive po. Nice, Abby. Nice box out. Tangina. Tanginang basa. Pangit yung pasa. Kitang-ngita eh. Kapato pala. Okay lang, Jasper. Good hustle. Bawi sa depensa. Angat. Nice one. Nice, Alvin. Foul. Nice one, Alvin. Nice one, Jasper. Nice D. Ayan, mapato. Hoy! Magwasa! Ayan. Ayan, benefit Mark. Tingin Mark, tingin. Lapit ka ng onde. Lapit ka, Mark. Oy! Ayoko. Sila na lang. Mark! Huwag ka lagi doon. Kailangan doon. Lapit ka ng konti. Lapit ka ng konti. Hindi ka bibigyan doon. Hindi ka nakikita. Kahit di ka makatira, basta mga ano ka. Nice, Mark! Nice, D! Kaya mo lang dito makashoot. Tamaro din yung bola. Mark! Jasper, gitna ka mag-dribble! Sa gitna! Ayan. Very good. Mark! Hey, Mark! Sige! Roger! Andi yan, ha? Top tayo ah. Top. Apat. Ready? Uy, Mark, anong tira mo? Ano daw? Daan mo na tayo sa... Made a shot for you, man. That's only for you. Sa gitna, nahagi ako dito. Nice! Nice one! Next passing. Yan na! Brody! Nicely! Nice one! Uy, traveling! Nice one! Running time to, no? Oo. Nice one! Bala! Defense! Nice one! Traveling! Nice one! Tulong! Nice start, 06! Nice one!
Easy. Yun ang laro niya eh. Defensive lang. Nice effort, guys. Good job, good effort. Good job, good effort. Nice one. Oy. Sapa, sapa, sapa. Sapa. Pabala, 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 pabala. Pabala, pabala, pabala. Pabala, guys. Stick on. Okay, isa pa lang. Ay, okay, sige, sige. Let it play, let it play. Let it out. Nice one, nice one. Tubig na to. Ano nangyari? Tinamaan sa... Diyan. Parang nasuntok. Hindi ko na pa walang tumama. Okay, back to offense. Option 2 yun. Tawag sa mga